Бірінші май күнді қызметке құрмет тәләп еткен Чикаго шілерінің қиялары 131 елдан сын тұрмыш қашты ма? Эфирда тояның ұқтасы тапшыруы. Хайырлы кеш, есенісіз. Хайырлы кеш, мұхтарам жәмәғәт, олда сізнің түймелер бар, олда яңғыраған фикірге қорашығызны сіз қызылға басып келішмеуіңізді, яшілге басып келішуіңізді, хамақ бейтарафлық белгісі, бізге жеткіре аласыз фикіріңізді, түймелер ошады, шаң күрі актив болырсызды бөлім, бүгінгі біздің темімізді, бек шындай бейтараф болман кішілеріні жейді. Біріншіден хәммегізді де яз хам қызмет бейрәм білен тәбірі кетем. Хафиз абай, міне, біз тарихтан башладық, емі, неше көлесіз, міне, бүгін күнді, 1886 жылда болған хәлілерді мен айтып ұздым. Не бұл тарих тәгермеші әйленіп қойта дейлер. Эксплуататор жәмғиетке протест бүгінде актуал ма? Актуал ғына деймес, бік мүхим. Біріншіден, Чикаго ішчілері түгіл, 1856 жылыны, 23 апрелді Австралияда ішчілер 8 сағатлік ішкені сұрап чығалар, тәләп етелер, кәм өзлерінің ұңышына ерішелер. Әсіксен, Чикаго ішчілері анда бішісі халек бұла, кәм ұшынан сұң интернационал, бірінші интернационал, аларының бейрәмін, памятшінінде бейрәм құлында құланып, иғлан етті, шыннан берілі бұ бейрәм, бейрәм түшін ала. Бұсы біріншіден, екіншіден, 3000 ел өлік, Италияда майы деген богиня бұла. Мына шында да алар бұл бәйрәмді еткенлер. 18-ші жылыны советлер вақытында ден интернационал деп еглан етілі, 22-ші жылыны қаларға бірдәріні күні етіп бәйрәм етілер. Кәм бүгін сүнгіден де біздің партиямыз бұл күні протест деп еглан етті. Ішлерінің ішлері, ашлары бүтін яқтыңда болсын еді, кәм праздникке бәйрәмге әйләнсін еді. Мен сіздің құтлауға КПРФ-сінден қошылам. Әлбетті, біз біне қазір қадырларды да көрәбіз Советлар Союзы уақытында, әлі ол бірінші уақытта саяси түсімір алғаншы оқ майовқылар формасында ұза, шылай бет, нендейдір қолық бәйрәм еткен формасында ұза. Міне, Риматласовны неше көлесіз, көп күні ешлер бет, оның тарихын біліп те бітірмей. Міне, шүші қонлы бәріліштен сұң башыланған шүші эксплуатажы жәмғетге процесс формасында шыққан, шүшіндей осызықлау керек мекен бүгін, я болмаса, Йосхам қызмет бәйрәмігіне болып қалсын ма? Біздің бұғын кішілері бұл бірінші май күнің қан бұл бәйрәміні мұна шынап та бәйрәм етіп қабыл етелер. Совет жүрінде біз енді барымызда қатнашадырық бәйрәмді, демонстрацияларға үйредірік, бала шақтан алып, мәктепті оқығанда, студент шағында, қамышлы башылағашта. Әм мұна ұл жүрде аның хиште бір нінде протест түсілері юғиданда. Ол біздің үшін нінде ұл үшін мұна мағнасында бәйрәмеді. Әм аның бәлкі мұна саяси үліші көбіректе болғандыр. Мұна бұл совет халқы, ол бәхітлі халық. Аның үш тирасында бір нінде проблемалы қызмет тирасында проблемалары юқ. Ура-ура қызметке құрмет деп үйредірек біз. Бүнгі күнді әлбетті бұл башқа түсілер алды. Бәйрәмге енді мәжбүрі де өзің біліп те шығушылар бік көп те түгіл енді дұрысыңын айткенде, шының үшінде енді яшылар бәлкен біліп те бітірмейлердір бұл бәйрәміні. Ләкен біз дәвам етебіз, бәйрәмге шығабыз, шығышлар ясыйбыз, митингларға шығабыз. Бәйрәміні шетте қалдыру дұрыс түгіл менімше. Аны білерге тиіш, қам яшыларға біз бұл тұрда сүйлерге тиіш біз. Яшылар үшін ол бүгін, мұнан енді бәйрәмі үшін? Оның шыннан да идеологик түсмірі жоқ ол бәйрәмнің. Саяси түсмірі жоқ, демек оның керекілігі де жоқ. Аны тұрудан тұры яз бәйрәмі деп иғлан етерге, шашлық ясарға тігінде, яйса кіреш формасында ма? Әгер де кіреш формасында, демек бәйрәм бола алмай ол. Бұл кіреш болдыңды. Келеше алмай. Чүнкі сіз қорак зәлі. Кішілік тарихы ол қар вақыт кіреш. Ресейде де, Татарстанда да капитализм. Хәр бірсің іші бар ма? Йок. Хәр бірсің жетерлі шақы бар ма? Йок. Лечениеда, укытырға мүмкіндігі қабарсың бар ма? Йок. Бүгінші күнде де мұна бұл протез, бұл бәйрәм түгіл, бұл протез. Властан, дәулеттен, мұна бұл конституция гарантия бермей тұрған ішке, ошқа, елілге деген мәселер қалды. Кемнің миллиард-миллиард сом кремлері бар? Алар шашлық ашын, алар коммунизмді ашын, ішші қалықының. Заманда Карл Маркс солай деп айтты, хукуқларыны бермейлер, аларыны алалар. Яулап алалар. Ол диалог болырға тиеш. Профсоюзларының хүкімет білен диалогқа кіру бәңгінәсі оларға тейш менімше. Ұшылай болса, ол конструктив бұла. Әбіз енді майданға шығып далой деп кішкіра башыласақ, ол бүтінай башқа түсілер алар. Закон негізінде
законлар барсында ишлеми. Шуның өчен сияси партия КПРФ-та протест митингі чыға. Біздің митингі өзіңіз көресі. Думада да, Густавитта да, көп күн айбәт законлар алар ишлеми. Нечен ишлеми аларға механизмлар еп. Шуның өчен бұл протест... Мұн сенде екінші тема. Біз бетәлі қызмет кішісіне құрмет. Біз қызмет кішісінің жемға айта тұтқан орыны тұрында сілеші абыз. Хәм бірінші май, бірінші шыратта қызмет кішісінің көтерем. Мына біздің Данияр келішті де, келішмеді де, ол сенің сөз барып жетмей. Сенің үшін бұ неде бейрем? Сенің протестқа шығырға мына тілегің бар ма? Я болмаса қанағат. Хәм үлкен қойым қызына қиешіне. Мен нәрсе айтасым келе, мен тек қанша кішіге іштерге шығырға керек. Мен нәрсе айтасым келе, егер де сенің оқша жетмей екен. Сен ішлейсің, ішлейсің, сенің оқша жетмей. Бар да ішлі екінші ұштап. Не үшін? Чөнкі митинг ол бәлкім керек әйбілді, ләкім я мағынасын көрмейм. Не үшін? Чөнкі шулық энергияны кіші ішіне тұтса, аның көбірек файдасы болыр, менімше. Мен Данияр білен бік келешмем, чөнкі бірінші майда үш кішісі өзінің бұршылған проблемаларын көтеріп, халық алдына шыға ала, дәулетке өзінің проблемалары турында айта ала. Әгер де біз күн сайын, біз алай шлей алмаймыз. Шушы бірінші май площадкасындағына біз өзіміздің бұрышыған проблемаларын көтеріп шыға алабыз. Ә сіздің мұна профсоюз ұйышмасында сіздің күнде келмейлер міне? Ол бет күнделік проблеманы күн сайында халеттерге бола. Ел дауымында жиып, шындағына шықсаң, ол нешік бар екен, ішілер тез барыр ма екен, проблемалар тез халеттілер ма екен? Әйе, күнделік проблемаларын профсоюз үш кішілеріне болыша күнделік проблемаларына решать етерге деймейді. Лекен бар дәу проблемалар, олар ел бойынша барыға мүмкін. Хам оларыны ойрым кішігіне, ойрым профсоюзғына өзгерте олмай. Мұна протест дейбіз. Бүтін кіші министрге ла келмей. Бүтін кішіні депутатларда қабыл етіп бітірелмей. Мұна шул митингларда қабыл етіп резолюция, ол резолюция біз депутатлар жеткерді, президентімізге. Комитет министровска, министрларга күп кенә эшләр эшләнеләр. Без арадашчы, митингның үзүрне, депутатның үзүрне, дәүләтнең үзүрне марашларын бергә бергә. Протест аша диалогка барырга дисезендә. Диалог белән генә барырга хәл ителми. Диалог. Ул митингта да диалог булырга мөмкин бит. Халык диалогтан аргач килә митингка. Үзенең диалогтан арырга ярамый. Без диалогтан арсак, ул революцияга барыш булай. Депутатларның үзүрне, халыкның үзүрне, дәүләтнең үзүрне. Депутатларга да бик күп килә халык кабул итәбез барысында. Сезнең дә күп эшләгәнегезне белә. Біз аңсы шулай, бік көп сұраулар үшін напта проблемалар халді айтылы. Ну, бұ традициядыр дайынды, бұ традицияны ташылап болмай хіште. Езудыз бір ел барған екен, ұбет бір күнде жасымдады болмай. Ел бойы, ел бойы проблемаларыны жиып, митинга қалып қанын біле. Крепостной хақық деген айбір бар. Руслан, айдес... Традиция боларақ 400 ел болған, айдагіз, аны да традиция боларақ сақлап қалық. Біз енді олай ерак кірмей біз, Руслан. Кірмей біз, әмәләкін тарихның тігі, тарихны әдегіз әлі камилләстірмейік. Мен әлік сұлай болған, әлік шереме аның есілерек болған, иныш аның тиренерек болған. Тарихтан ұрук алыр. Ұрук алыр, сабық алыр. Тарихтан біз тәжірибе алып, құрметі жемады әдегіз видео осыма қарымыз, онлар дауам етебіз, ярай ма? 1 мая является праздником. Международным, интернациональным. Бірінші май күні ол интернационал бейрем. Вьетнам, Лаос, Таиланд, Камбоджа кібі күн якын шығыш елдерді әлігі күн шылай ұқ ел күні. Әмәді ләкен халығаңа Россиядағы кібі іқтибар бермей. Бек көп химерлар бүкінні шәһәр парықларына шығып пикниклар ұйыштыра. Берді яшаушылар ғумен өзлеріне ұшаған ішіне гіне сойларға тұрышын. Іш ол шатлық та кетіріге тиеш. Сізге де шыны тілеп қала. Бұл біздің күншіғыш елерінің тарихын қай милеттің үйренуші милеттәші біз видео азмай жібергенді. Бұл шынан да қолық ара бейрем, оны біздегіне бейрем етмейлер, әлігі традициялар түрлі жерде бар бір өзгере, онда да шығалар көпелерді. Әмі бүгін біздің түп тема біз қызмет кішісінің бүгінгі жемғайттегі орны тұрында. Нәнші көлесіз, 131 ел ұзғаннан сың, нәрсе өзгерді? Нендей орында, нендей дәрежесі бар? 120 ел ұзды, шолық 120 елге біз керек өттік. 131. Завод, фабрикалар, капиталистларда, именлік, юк, зарплаты, жетмей, үшлер тұрысында әйтір едім, бөтінсіне жетмей, үштізілік. Мұнашыларын керек өттік. Сіз бүтін әй бірін бір қолып қасаласыз. Бір қолып қасаламын, нен дұрысын әйтем. Риматласым. Мүмкін болса, Хафиз Гаязич, бұл өзгерішлер бізнің елді бет 90-шы елларда башланды, хам бұл үште, мұна бұл елі бізні торқату үшінде фабрика заводларыны торқатып, оларының коллективларын бітіру үшләрі 90-шы елларда ұзды. Бірдем Россия партиясы юғ еді ол елларда, әмінәк коммунистик партия бар еді.
Юг с изъятыми. Қатқан едім аны оқып газеттіларда, ол 90-шы еларда енді қызлар. Мен Мәскәуінің қунақ қанасында путаны боласым келеді бәйді. Мен әбіт қызметінің хақын ішік түбән түшкен еді. Шынды вақытларда болды, емі? Болды, анды вақытлар болды. Аллаға шүкіралар ұзып кетті. Ләкен ол нәтижеде енді, ол ішінің міне, ол тарқату ішінің түрлі халықара фондлар қатнашты бұл үшлерді. Юғары білімді кішілер ішсіз қалдылар, олар базарға шығып сата башладылар. Шулай болды бет, шондай болды бет біздің. Нендей болды, не, предприятиялар юққа шықты. Міне, әлбәтті бүгінгі күнде бұл юқ. Бұл қазір яқшы матур юлға баса башлады, предприятиялар ояққа басалар, яңа экономик саясат елі бізді. Хәм... Ишлеген кишиге іш табыла шылай бер. Іш табыла. Шылай, келішмей мүмкін түгіл. Іш базарында, қызмет базарында вакансиялар бек көп. Бір пышмақта ярлылар, екінші пышмақта қарағыз нінді байлар. Онда мен келешер едім, шыннан да іш орынлары бар, әмі ләкен қызмет хақлары етубен етулемейлер. Мені қазіргі вазғаетті ұшылай, шынлады. Ұшылай, менеджерлер бар, әйе. Әмені ішчілер, конкрет ішчілер, зауытларда, производствода. Алар қызғанышқа қаршы. Руслан, біз мұна тарих тұрында сілештік, емі қазір бізге сілешірге керектер жәмғайты шекішінің бүңгі күндегі ұрыны тұрында. Мұның тұрында біз рекламадан соң сілешір біз. Бізден айырылмағыз. Татарстан Яңғасыр каналында таяну нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Біз мұна тарихны барламы кетмей алмейбіз әлбетті. Бұл бейрамның тарихы зор, әмі бүгінгі күнде қызмет кішісіне құрмет не дәрежеде зор, аның құқықлары не дәрежеде яқылана. Біз мұның тұрында да бүгін хышықсыз сілешешек біз. Әмі тарихны сілешкен уақытта әрші кішілер біздің оман дәшмей тұрды. Мұна сен келешесің бұсын, Хафиз абай біздің юқты, дәреже юқты, құрмет юқты, сен бет өзің де мұна әрші кіші. Әзірек бар, мұна жетерлік көлемді түрді. Бай кешегі бар. Құдарлығай. Байлықтан тұрмай, күшінің сәләтінден тұрмай. Неші мен айтам, шынки бірінші әлі өлі электромонтерлің қамейін білен бір күші қызықсынмайды. Яны мен тұйым баға түгіл, мені қаттарында, менің Ақтанышының ары газетісінен бір күші шақырмасы. Нәсе шадым, күн білен шығырлана бұшадым. Яны өзімнің қойсыл дәржеге жеткірге, шанары күшінің құрметті барлыққа келе. Хүлекен құрмет нәрсеге барлыққа келе, құрмет емін сенің Қызметіңе барлыға келі. Неше, әгерді сені өзінің дәрежесіне, аны менде бір дәрежеге көтересің кәл, сені құрметті шүкілер. Яны, әгерді кішінің ұл нәрсәр ішілі, ләкен тиіші дәрежеде ішілі мекен, неше сені құрметтіге тиішілер? Баршыда күнші бұл алмай, профессор бұл алмай, инженер бұл алмай. Мұна бұл власт бүтін кішеге де ішіне табып, ұқытып, жүретіп, шығарырға... Хафиз абай, үш мұндағына түгіл, мұнда престиж тұрында да сөз бара. Шынки, үші профессияларының престижі тұрында біз сұңғы уақытта бі көп сілеші біз. World skills. Біздің қазір шынан да бұшынды зұр дәрежеде көтерілі. Татарстанда да. Ни үшін біздің әліге қадар оның престижі өсмеймін. Біз статистикаға, әгер де мұражағат етсек, статистика бойынша бет әлігі де бояғы үші қынырлар жеті бітмей. Мен ешілер есімінен әйтсен болама, біз нәншік үстірелер, біз телевидене пропаганда астында өсе біз. Телевиденеда бізге нәрсе көрсетелер, е соғыш, е реклама, е сериал. Әгер де реклама қорай біз екен анда етелер, бүгін таварына олығыз ертеге түлерсіз, ләкен анда етмелер үшілеп түлерсіз деп, кредитқа олығыз ертеге нешікте болса түлерсіз деп. Сериалар көрсеткенде бізге үші күшін тұрмышын көрсетмейлер, онда көрсетелер жетеш болған үйлер, байлар тұрмышын, шыңа көре... Тез арада байу, шылай бет, Золышқын, Индір Красотқа фильмлары шылай бет. Құрға ондылықта көп маспатон ма, көп мағыпатон яптылар. Хафиз абай, біз статистиканы қорай ғалі, біз үнді конкрет фактлар біле бүгін сілеше, біз үйме статистикаға қорасақ, сіз көресіз, ең кереклі болған профессияларына қорасақ, бірінші ширатта, ол көресіз ма, программистлар, юристлар,
юристлар, купма юристлар, а яхши юристлар демек жетебет бей. Онары кете біздің машина ертушелер, программистларны біз білебіз. Хамни қызық біздің Татарстанымызда ин кереклі профессиялар, олар бірінші ширатта түзіліш үлкесінен. Икіншісі жылық машина ертушелер, онарғына кете пішікшелер хам башқалары. Бірінші ширатта онда бора біздің іші профессиялар. Нешін... Ол енді мына бик яхшы көрсеткіш, чүнки біздің республикабызда дұрыс саясат барлап отырда. Халықта айнады кебек барысы да экономист болып өтмей, юрист болып өте алмай деген фикерге көнектілер. Хазір барысы да кімдір сыйырда сауырға тиеш, кімдір ипиде пішіруге тиеш, йұртларын да салырға тиеш, юлларда болдырға тиеш дегендей. Ол профессияларны, аны білесіз ме, мына телевидение оша пропагандалап қана ішлене тұрған іш түгел ол менімше. Ең жеңілі журналистларының ғана ғайыплерді ғайыплеуде. Ансын біз бір нәрседе ғайып. Ғайып бар енді бізде, ансын аңны бізде. Лекин қызмет ол лайықлы қызмет болырға тиеш. Ол яшьлердің қызық сындырға тиеш. Лайықлы, міне біздің Бірдем Россия партиясының лайықлы қызмет деген партия федераль проекті бар. Ол нәрсені көз алдында тұта. Лайықлы қызмет нендей болырға тиеш? Ол имин қызмет болырға тиеш бірінші ширатта. Ол юғары жетіштірушен қызмет болырға тиеш. Ол үш қақы, әлбетті оның қызмет қақы юғары болырға тиеш. Хәм ол қызықлы қызмет болырға тиеш, яшыларыны ол өзіне тартып тұрға тиеш. Міне түпті шушы. Әннары енді ол аңсы екінші шираттағына журналистларының ғайыпларға керек менімше. Міне мұнды өзгерішлер біздің республикада шынапта башланды. Президентіміз жетекшілігінде барла, WorldSkills-қа да әзірленеміз, ресурс өзәкілерде бик көп түзілді. Хәм шынапта өзгерішлер нәсізің білен бек келішем мен. Өзгерішлер де халықның оңында өзгерішлер, ешлерінің оңында өзгерішлеріні көрәбіз. Хәм ол менімше дұрыс ел шынапта. Қырматласы, өзгерішлер бар, ләкін өзгерішлерінің артқияғы да бар өтін, нашар яқылары да бар. Мана шыларыны қолында көп көресер, яшылар нинде фильмлерді, нинде театрларды, нинде китапларды, нинде бір үші бас кетті әйттіміз. Оқланасым келмей, ауыл ғайып бар өтінді. Но сіздің білен әрсі білен келешем, республикада түзіліш, ауыл қожалығы. Промышлы бойынша біз бірінші орында бар, бізінде үстіш, үшіншіден ішшілер де керек, пішкішшілер де керек, башқасы да керек. Шының үстінде ішшілерге... 20-30 деген стратегия біз республиканы өстіратырған стратегический план. Онда кіші капитал деген шынды... Өзек бір жерде тұра. Міне шушы кіші капиталы ол қызмет, лайықлы қызмет болмаса кішінің ол боларлық түгіл. Міне ғамиля бой сұрауыны бересім келе, әбек Зурахмет. Ғамиля бой, міне ғоди ешлерінің әлбетті білгілі бізге бүтіней бір тез орада, ең яқшысығына керек, еме? Деге ішке келгенде де кішкіне зарплатыға ешлердің барасылары келмей. Бұйында әлбетті шәр түрінде сөз бар, ол да қайлар неше керексін? Шүші ол қайл, іші профессияларға, ол да шылаймыз, сіз бет көп ерейсіз, республика бойынша, Ресей бойынша көп ерейсіз, анда қайл неше керек? Міне, санықсы деген әйбір бар бетінді, бір ойласам бәлі, иқтисат үшін, кішілер үшін, екінші яқтан ауыл құжағына файдасы болды, сүтінің бейесі артты, шуның білен бірген фирмада ішләушілерінің, хәтті егін жетіштірушілерге қызмет хақы артты. Шуның білен бірген ауылда ішләушілерінің дәрезесі біраз артты деп ойлайым. Хәл бүкі қазір шират тұрып фирмаларға ішке кіреге жиналар көп жерлерде. Солай. Екіншіден енді ялқау ауылдар бар, тырыш ауылдар бар. Мәселен біз Рима ханым, міне бұл қыз, бүтініміз бірге түнұяқ Татарстанда. Біздікілер ертеңгі 4-тен тұралар, кешкі бірге хәтті істейлер. Біздің яқта колхозлар да бар хәтті. Тырыш халық міне шундай. Әбар міне пассионар халық, көбірек ақша іздеушілер. Оларда ауыл халқы туралы бітті, шеттен кетіртіп, Шуашстандарын, Марыларын кетіртіп ішлетелер. Фирмаларда олар ішлейді, өздері қояды шабашкада жүрейлер. Мұнда қызмет бе тәрбиеге барып тұташайымы бүтіней бір. Әлбетті, біздің кішкіне уақытларда да, ғылман совет уақытында бұ қызмет білен тәрбие тұрында көп сілешінайды кішкінеден бүтін кіші. Біз мектептен ұқшылай өсейдік. Әрім атласын бүгін күнде неше көлесіз, не дәрежеде ғылман біз шушы зұр месені тұрмышқа ашырабыз? Шул оқ 90-шы елларының тәксирі біздің аңбыздан қызметінің хам қызмет тәрбиесінің мүхимлігін бітірге тұрштылар біздің өз аңбыздан. Шығарыға, юғы итірге. Хам мүне мәктеплерді де бағаларға үйрете башладылар. Сізіні бір кішіде иден юрға да мәжбүрі ұйыштырға тиіш түгіл. Хатта енді бірнінде анда ұлтыртып қоядыран
кайтканда участокларда мектеп тирасындагы участокларга эшлерге ярамы сизге. Берәрсе укытучымы анда директормы куша башласа, сиз ул баш тартыгыз ул иштен, чөнки ул сезнең хукугыгызны буза торган хәл булачак диләр. Хәзер бер карыйм интернеттан балалар сөйләшәләр үзара. Менә безнең укытучы Чупрегалда тактаны сөрт дип куша безгә. Сез ничек уйлыйсыз? Сөртергә кирәкме икән, аны юкмы икән? Язалар инде, үзе сөртсен, нигә безнең тактасын сөртергә тиеш? Менә шул менә балаларның инде үзебезнең генә түгел, ата-аналарның, балаларның инде менә шул хәтле үзгәрттеләр. Ә бит эшкә өйрәнмәгән бала ул кем була? Иртәгә менә Япониядә мәсәлән, мәктәпләрдә сезнең сүзегезгә кушылып, Рим атласына. Япониядә мәсәлән, мәктәпләрдә гомумән идән юучы дигән профессия юк, ну, кеше юк. Балаларны үзләрен өйрәтәләр, үзләрен. Без шулай үстек бит, без дә шулай эшләбез дип. Чөнки менә японнар тырыш әлбәттә, менә хәзергә алдынгы экономика. Сез карагыз әле. Кем күрте ул дәреслекләрне сорасаң, хәтерлисезме? Массовая культура, алар бит читилдән кергән халар. Алар читилдән кергән, махсус читилдән кертелгән. Инде безне бетерер өчен Хафизга яз. Шуның өчен үзебезнең стандартлар безгә яңа закон, мәгариф буенча яңа закон кирәк. Мәгарифне күп кенә закон, аларның западдан таләпләренә туры килә. Безнең менә партиябыз КПР менә дигән закон ишеп чыгарды. Единая Россия 15 пунктын алды, ләкин аны үзгәртергә кирәк. Балаларыбыз үсенләр. Хезмәт димеше булып, хезмәткә ярату профессионал. Бердәм Россия партиясының мәгарифне модернизацияләү дигән проекты бар. Уның моның өстендә дә эшлибез. Менә без булган дәүләткә генә әйләндереп калдыру дөрес микән ул? Менә без кичкенә вакыттан безнең әби эшләгән кеше үлми дип әйтә иде, әйме? Эшләү минем өчен булса, ирәнең үзең өчен дип. Менә миңа әни мине шулай тәрбияләде. Кызым, идәнне юа әле. Эшләгәнең миңа булса, өйрәнгәнең үзеңә гомер буе синең белән калыр дигән. Семьядан килергә тиеш ул. Семьядан яшь вакыттан ул. Эшләргә өйрәтергә кирәк, әмма кул булырга өйрәтергә ярамый. Менә безнең төп проблема то есть, башны бүтәннәрне ашатырга яратабыз. Демонстрацияга. Ә менә митингләр демонстрациясы бу дилемма. Протест, гысянчылык ул бик күркәм, романтик хис. Шул вакытта бөтен протест җинаять, диктатура белән тәмамланырга мөмкин. Кызганычка каршы менә ул гаделсез кешеләр кулына эләксә бу протест хәрәкәте. Ул кан куюга китергә мөмкин. 90% халыкны үтерүгә китергә мөмкин. Протестның айырмасы бар. Шул кадәр кемдә зыян күрәчәк шулай бит. Мөмкин хәерчелек кавашлыкка китергә мөмкин. Мин теләр идем, әлбәттә менә Руслан дөрес әйтте. Ниндер бер талпыныш кирәк, арттан тибүче кирәк. Әмма ләкин эволюцион юлда кирәк. Шуңа күрә мин теләр идем, ниндер бер демократик сайлау юллары белән бергә. Власть такта эшләсен, ашы да булсын, урны да булсын, лечение булсын. Яхшы тормыштан кеше урамга чыкмый. И 25 сум күләр килә, 25 сум ватмасыннар иде, бер сугышы бетмәсеннәр иде, менә шундый гына булсын инде. Яданяр, мин килешәм сезнең белән. Яданяр. Яхшы тормыштан кеше ялкаулана. Һәм безнең мәктәпләрдә, безнең мәктәпләрдә анда шуңа да проблема. Ни өчен? Чөнки мин кичкенә булганда безнең хезмәттә бар иде. Без анда агач белән эшлидек, ә хезмәттә кыз кешеләр тегәләр иде, анда нәрсә эшлиләр иде. Ләкин әйдәгез әле төньяк Кореяга күчеп алайса, аларда бигрәк. Маркс нәрсә дигән? Кешенин икрам кәлегендер ул кешенин квартирасы булырга тиеш, киеме булырга тиеш, ашы булырга тиеш. Иң кеше дәүләт, иң дәүләт. Әйтегез әле. Шул дәүләт, ул дәүләтнең гражданнарының буш вакыты бар, балалар белән эшләргә, театрга барырга, кем башка эшләргә, ата-аналар үчәр, дүртәр урында эшлиләр, балаларын күрмиләр, балаларын телевизор, интернет сайт басып китә иде. Без бала чакта китаплардан укып үстек, ләкин ул ил юк бит бүген көндә. Ул юк бүген. Әлбәттә, хөрмәтле җәмәгать, без бүген сөйләшергә тиешбез, инде вакыт кызганыч, безнең шул кадәр күп түгел. 1 май дигәндә без бит әле шушы демонстрациялар, протестлар гына түгел, буның үзенә күрә сезон ачылышы лай бит, бөтен кеше халык өчен бу гаилә белән җыелышу, кемнәрдер авылларга кайталар, имә, Гамил абый, авылда бүгенге көндә дә бармы? Бәрәңге утыртучы яклар да бар, бездә соңрак гадәттә утыртып кирәк булай да. Нинди традицияларны саклау кирәк сезнең фикерегезчә? Алайса кабат кайтыйк, менә Венера. Өмәләр үткәрү шулай бит авылларда. Менә бит дөрес әйттеләр, кемдер искәртте, Карга боткасы дигән йола бар, Казан артында, Мамандыш, Кукмара, Орча, Балташ, Малмыш якларында, Юмырка бәйләме дигән әйбер бар. Ул Крәшин татарларында сакланган, кайбер мөселман татар авылларында сакланган. Шуңа күрә бу 1 май бәйләме аның халык арасында таралган версиясе. Менә Руслан әйтте, шашлык ашау. Западтагы кешеләр дачаларга шаккаталар. Алар дачаларга барып ял итәләр. Бездә киресенчә эшлибез, аннарсың ял көне китәбез тагын эшләргә. Монда
Хизмет ишин хизметтен китерге керек. Шулай бит. Хизметы болсын, ял итерлік, вақыты болсын. Хабиз апай, біздің вақыты біз енді аз. Біз олар білен. Он баланың тугызы сегізе чирли. Қиярын барысын өзі біз өстіреді. Чистай экономист. Римат Ласовна, міне хизмет кішісінің дәрежесін көтеруде бүгінгі күнде нәрсе таяну нұқтасы болырға тиеш? Лайықлы қызметке, лайықлы қызмет хақы болырға дейш, құрмет болырға дейш, үш кішісіне құрмет болырға дейш, әлбетті, мұны ұнтырға ярамай бір қашанда. Шүші тілеклерге құшылып, қызметке құрмет олға табада бұлсыны деген тілекті, әмі әгізіні бейрәмлер білен қытлап, сау болашапыз, есен емін болығыз.